وأصل من يتقون وتمام كل سوء مأمون وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام الفاتحة. اهدنا الصراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Pembahasan masalah iftiqar, artinya berhajat seluruh alam semesta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, memohon dan berhajat kepada Allah. Sudah diterangkan semalam, orang yang kita hajati satu bersifat wahdaniyah, dua bersifat qudrat, tiga bersifat iradat, empat bersifat ilmu, lima bersifat hayat. Ya kan? Sudah itu ditulis, malah diterangkan dan mudahan paham. Untuk lebih jelas dulu ditulisnya.
tulisannya seadanya. Iftiqar artinya berhajat seluruh makhluk, seluruh benda, seluruh manusia, jin, malaikat, semuanya tanpa terkecuali. Lawan siapa? Lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelaslah, itu dulu arti dari iftiqar. Orang yang kita hajati dan orang yang kita mintai pertolongan tentunya satu, sidin orangnya itu bersifat wahdaniyah, karena mun dua ikung tuh kadang mau jadi sikong jadi Tuhan, sikong jadi Tuhan. Nang jadi Tuhan itu harus satu, sifat wahdaniyah. Orang yang kita hajati bersifat kudrat, orang yang kita hajati bersifat iradat, orang yang kita hajati bersifat ilmu, orang yang kita hajati bersifat hayat. Jelaskah? Sudah lah tak, beberapa minggu sudah sampai hilang catatannya. Nah imbah itu pulang sambungannya, jadi ulun catat 6, 7, 8, 9 nya di sini menyamakan kudrat ini kawannya kaunuhu qadiran, iradat kawannya kaunuhu muridan, ilmu kaunuhu alimah, hayat kaunuhu hayyan. Yang hafal kudrat, iradat, ilmu, hayat dapat tuh ini sudah. Bilanya kudrat berarti kaunuhu, bila iradat kaunuhu muridan atau muridun. Batu 8 kaunuhu aliman ilmu, bilanya hayat kaunuhu hayyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 orang yang kita hajati itulah. Jadi nang jelas. Nah itu dulu hafal wahdaniyah, kudrat, iradat, ilmu, hayat. Itu biar kada dihafal masuk aja sudah. Bilanya kudrat napa kaunuhu, bila iradat napa, bilanya ilmu aliman, bilanya hayat, bila iradat napa. Nah nganga coba nang tot langsung gitu, nah jangan agak jadinya bebunglan lah. Kudrat nama apa? Kadiran, iradat, ilmu, hayat, nyet, ilmu. Nah, ilmu aliman, kudrat. Nah, jadi kepenakan kawan akan aja bila kudrat kodiran, iradat muridan, ilmu aliman, hayat. Paham nggak? Epin apa nang ini gin? Nang 2, 3, 4, 5 dapat temen itu sudah. Ya kan? Nah, contoh hati ulun hendak bergerak, orang yang bersifat inilah yang mewujudkan geraknya ulun. Hati ulun nih hendak bergerak itu nah ngarannya bahajat hendak bergerak. Ulunnya ini kada bisa bergerak enggak. Lalu nah berarti apa? Ditolongi oleh
orang yang bersifat wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat. Itu aja hafalannya. Jadi kena hendak berduduk orang nang menggawiakan nang jadi duduk tuh nah wahdaniyat sifatnya, qudrat, iradat, ilmu, hayat. Oleh karena itu kita sebertaan kembali mengulang-ulang perasaan dan meyakinkan menanamkan perasaan kita. Mudahan kau ingat terus kita ini kada kawa apa-apa. Itu aja sebutin wiritan jikir di hati. Aku ni kada kawa apa-apa. Orang nang kada kawa apa-apa berarti minta ditolongi, ya kan? Nah, bagara kada bisa berarti minta ditolongi digarakakan, jujur kan? Badiam kada kawa berarti minta ditolongi didiamakan. Bemasak bang kada kawa juga, mun kada ditolongi. Berabah bang kada kawa juga, mun kada di lalu wiritan limuntongnya ujar membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim sebanyak 100 kali sehari. Jadi hatinya kayak itu sudah tadi, aku nih kada tahu apa-apa. Jadi amalan hariannya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim 100 kali. Seumur hidup orang tuh kada mau kekurangan duit, apalagi kesulitan duit. Kada mungkin. Paling kesulitan nasi digigit, mun kesulitan duit kada. Dan insya Allah seumur hidup inya kada suah beisi duit pagat. Apa amalan? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim berapa kali? 100. Nya babinian ni bila amalan sugih caget talinga. Cagetnya nya pokok amalan sugih mau mengantuk gin caget tupang mata. Nah itu nang harian mau pagi yang penting 24 jam, mau siang mau kamarian kapanpun itu amalan. Tapi nang jadi bepadilat, jadi kontak, jadi hasil didapat bila kita merasa aku kada bisa apa-apa. Itu dulu, aku kada bisa, itu sebuting dulu. Nah amalan pekerjaan bila hendak membuat iwak kerinjing, bismillah, dengan pertolongan Allah. Hendak berjalan, bismillah. Hendak menyupir, bismillah. Hendak masuk WC, bismillah. Allahumma inni a'udzubika, ada bismillahnya juga. Hendak berolah anak, berbismillah juga. Artinya kalimat bismillah memberitahu hati kita nang kita gawini orang menolongi. Bismillah itu jakanya dipahamakannya kita nih nyawani nah jadi bagawi orang menolongi, mun nyawanya kada kawa apa tapi gawiannya nang bagus-bagus, nah nang baik-baik. Amun mencuntan duit lagi, bismillahirrahmanirrahim.
duit laki itu tanya waktu bertatapas anak menggisik selawar ada duit 100.000. Bismillahirrahmanirrahim buat teh ngejak tebang ke kantong maaf ke hutang. Laki datang mana duitku di sini kada melihat di situ dan melihat siapa membaca bismillah sebelum apa-apa gawiannya tuh barakat. Arti barakat bertambah-tambah kebaikan. Jadi hendak mengambil duit bismillahirrahmanirrahim, mengambil nang bagus bismillahirrahmanirrahim bebarakat duit. Apa bebarakat? Mengeriau. Asal 1.000 datang 100, asal 100 datang 1.000.000. Kenapa? Bebarakat. Barakat itu nasi sapanci kawa memakannya orang 1.000 sedikit seorang. Jangan berkat ngarannya. Apa amalan? Bis ma'amalakan iftiqor. Kita nih bahajat, cuma kita nih orang awam nang banyak lupa pada ingat. Orang nang lihai bemasak menyandarkan dirinya lihai bemasak, lupa minta tolong. Orang nang lihai menyupir lalu merasa dirinya bisa menyupir, lupa minta tolong. Orang nang lihai menyancang bawang kali lihayan tak buat jariji kada ingat minta tolongnya nang kada ingat. Nah supaya hati ini bangun dari kada ingat Bismillah ini membangunkan hati nang kayak kita orang awam ini bahapal kada ingat. Jadi bismillahirrahmanirrahim ya kan. Hendak menyembelih ayam bismillah, hendak makan nasi bismillah. Bila kada ingat di permulaan andak di tengah bismillahi awwalahu wa akhirahu. Hukum teringat makan sisa sesuapan astagfirullah bismillahi awwalahu wa akhirahu. Berberkat tuh berita nya bila kada bismillah makan iblis umpat. Nya iblis pernah bertemu sama iblis sekong lamak mungkal sekong poros karing si setan nih. Jadi dia setan sampai apa kabar bro? Iya kena poros karing nih ini nyobang apa kabar bro? Namak mungkal. Oh unda nyawa makan benar kayak apa kesannya bah unda bila inya makan juanda, bila inya minum juanda. Ada unda aja nang kurus karing nih kada kau makan padahalnya kencang makan di rumah, cuma unda kada kawa di anunya di halatnya lawan anu bacaan ada ilmu pahalatan nang apa aja nang nama bismillah. Oh berupan kah aja nang kurus nyawa kesana unda ke situ dia nang namak unda udah nyaman. Han jadi bila baulah anak tuh kada bismillah dua abahnya abahnya dua sekong laki rian sekongnya setan. Jadi jenang bini kerusak bacaannya karena ada dua nama gawi aku tanyaman sedikit pada seorang anak bongolnya juga nang bini-bini ini. Iya nang anak tuh separuh manusia separuh hantu disuruh sambayang kada masih natuh juriat ke situ tuh disuruh mencium tangan kada mau malah kuitan suruhnya mencium natuh juriat ke situ tuh. Han jadi laki pian tuh nah bilanya hendak membuat maaf bacaan dulu tuh nah, ini kan tapi tahu juga
aja kasihan. Bismillah ada laki. Lalu batuyok dunia sasak masih gitu. Nah, bubuhan nang kada bismillah mulah. Maka sekali lahir kan bertiga. Ya cobain bertiga menggawe. Kan mudah-mudahan bahasa kena barang. Nang semalam kada bismillah biarai. Nang kenanya bismillah pulang. Han apa je guru Juhdi tadi jangan make. Kita yuk. Bahwa pengajian ini bahasa. Bismillah. Tadi kada bismillah. Abu Juran apa aja nang digawe babis cuma dasar mengatakan si kita tidak bisa apa-apa. Sambungannya dari karena itu nomor 10, tiada memberi bakas zat yang baharu. Ini nang 10. Semua batang tubuh kita, ulun pian dari ujung rambut sampai ke ujung batis kada bisa baulah. Bahasa tauhid memberi bakas, bahasa kampung baulah. Ulun tamparakan dan tangani kedahi pian bincul tu lain ulahan pian tatakakan lading ke daging pagat tu daging lain gawian minta aja dulu lain gawian lading. Bilanya pian misalnya menyenyapu apa ratik jerpian lain gawian aku di mana mandak tuh rasa dia jangan bersuara lain gawian kok jadi jenang laki alhamdulillah kada beri duit dulu lain gawian kok. Di sini janda agar kita sadar bahwa kita la haula. Ini nomor 10. Kenapa semua orang berhajat kepada Allah? Karena inya kada kawa menggawe, karena inya kada kawa memberi bakas. Ini tangan kita andak ke nasi, si tangan ini kada kawa mengangkat kemuntung ini kada kawa. Si tangan kada kawa mengangkat kemuntung. Nang jadi kawa mengangkat ni ada orang nang mengawa akan. Sederhana contoh supaya otak pian tu lakas paham. Lampu ini kada kawa menyalai dirinya sendiri. Dah kada kawa. Inya tu pajah hendak penyala, inya soronganan tidak akan bisa menyalai dirinya nang jadi penyalaan apa? Ada tukang katik. Jadi si kita bagaikan lampu. Tangan kita ini dari bawah kada bisa mengangkat kemuntung, mun kada ditulungi maang. Jadi jar kita nilain gawian tangan. Nilain gawian tangan lain. Itu jadi dulu. Nilain gawian tangan. Bapak gawian siapa? Walladzi yut'imuni wa yasqin. Nabi Ibrahim berucap, dialah yang menyuapi aku, dialah yang meminumi aku. Walladzi yut'imuni wa yasqin. Akan makan. Nah, kurang aja kan. Nang sabuting ja lain gawian dan kita khawa. Ya Allah beri kami rasa seperti itu. Amin amin. Jadi kena bersesapu, bertetapas, bermemasak, berjalan lain gawian kok, tapi jangan dimun sini. Berarti ini gawian murang, arti gawian murang kurang nang mano. Jujur kah? Jelas kah? Paham kah? Nah mudahan paham. Nang nyata orang yang merasa ini lain gawiannya nya kada mau ujub.
nya kada mau sombong, nya kada mau koyo. Siapa bangun masjid ranai aja, siapa nang membangun anu langgar ranai, padahal inya kawannya ranai. Ada nang urang kada tahu di tauhid nenek, urang kada betakun inya nang bakuyat. Kenapa akhlak itu timbul? Karena inya kada sadar nilai gawian seorang. Masya Allah. Dari masa kecil, masa kanak-kanak, almarhum guru udah dididik oleh sang ayah. Masa kecil, masa kanak-kanak, belum diajari wujud kidam bapak, belum diajari ini dan itu, langsung ditanamkan lain gawian makhluk. Titik. Ketika bulik daripada menukar iwak, unjun, urang ma juhud ma ambil lawan iwak, sang ayah berkata, nak lain gawian makhluk. Selesai. Sampai sidin dipukuli oleh orang-orang yang kada petujuk lawan sidin. Bahabar kata mana jaka kada dikasai minyak angin, angin membawa kepada hidung Abah Sidin, lalu menjenguk setumuk, melihat anak berbiru-biru ramai juga, melihat akan bukan karena kada sayang, tapi gembira sang anak telah lulus, punya hati, kada pernah menganggap gawian makhluk. Kan karena kada sayang, ramainya anak, himipnya anak, bikin ayah gembira. Jaka bahasa Banjar tuh kata tahu muakutan santai sih, bukan karena kada sayang atau kada anu, malah imong gembira atas berhasilnya anak mengamalkan nak lainnya yang makhluk. Ada nang menampar, ada nang hendak menyodok, mengerubuti lawan sidin, dan nang memukul lon kayu, nang ditangkis sidin, hanya nang menyurong lading agar awak kada luka. Amun tamparan kada kawak dikena akan sidin, ya nang bebiru-biru awak. Nyanang orang harap tuh danu dihiri orang. Jadi bila orang tuh lama hiri lawan orang tuh nato ada tuh harapnya orang tuh. Iblis tuh hiri lawan siapa? Nabi Adam ngelak. Berarti Nabi Adam tuh harap benar. Jangannya kata harap benar, iblis tuh kata hiri. Jadi terima kasih kepada nang hiri-hiri. Atas hiri-hiri nyawa itulah orang tahu bahwa ada kelebihan. Rasulullah bang paling dihiri orang. Kenapa? Memang sidin punya sesuatu yang lebih daripada yang lain. Nabi Adam dihiri, Nabi Yusuf dihiri, besebelas semenyaan mehiri lawan sidin. Ding sana sadara sahabatnya. Sampai hiri itu membuat mereka berpikir, udah bunuh Yusuf, bunuh. Tapi ada seseorang yang masih maras karena sadarah, beding sana kadusagen dibunuh, kita buat dalam seumur aja, bila mati-mati, bila hidup ya sudah. Han hiri berarti kelebihan ada di diri Nabi Yusuf alaihi salam. Terusir daripada ayah dan ibu, masa kanak-kanak, terbuat di dalam sumur yang tinggi banyu, oma nih matinya aja lagi kada. Lawas di dalam situ kedinginan, jaka kada orang yang menimba banyu, berbuat ke dalam gayung itu naik ke atas. Itu pun hendak dijual orang. Diatar kata raja. Lalu raja dan istrinya gembira karena ketika itu belum punya anak, lalu mengambil Nabi Yusuf sebagai anak. Perjalanan Nabi Yusuf semakin dihiri orang, ternyata semakin perjalanannya meningkat dan meningkat. Berdapat raja dan seorang ratu.
Kada berakhir cerita. Ketampanan Nabi Yusuf bikin masalah. Bukan Nabi Yusuf yang bikin masalah, tapi julak leha nang kijil. Si Raja Dahano ada tugas keluar, jarang ada di kerajaan, ada julak leha, santai di rumah sebagai ratu. Yusuf pun sebagai anak keluar masuk bebas, tapi ketampanan Yusuf bukan hanya wanita yang ada di Mesir, ratunya sendiri tercelobok cinta. Akhirnya di kamar pribadi Zulaikha dilukis lukisan gambar orang dua laki bini sedang bermesraan. Yusuf pun dipanggil masuk, ditanya, "So pun pemak itu gambar apa sok?" Dia ya Yusuf tahu ya supaya kita sok kayak itu yuk berragapan aja supaya Yusuf kedahakun digoda rupanya julak lehane kehendak mana juga sudah. Yusuf melihat gelagat orang ini sepaning tinggi, hendak menerajak, buka sih deh, kacak baju, kacak baju, rabit di belakang, pas kebetulan lawang terbuka, raja bulik. Ayo, tapilah bebinian dasar julak lehani gambaran sandiwara bebinian yang keletayangnya anak kita ini enak menutuyulun binian toh ini kada di sandiwara julak lehana ya Allah bebinian toh dasar kayak itu. Napa aja nang laki inya masuk ke kamar ulun, inya anak manu ulun. Detik itu Allah langsung menolong. Bayi kecil dalam ayunan berkata, "Wahai raja, jikalau baju Yusuf robek di muka, Yusuf nang menerajang. Tapi bila baju Yusuf robek di belakang, Yusuf yang lari." Melihat raja, apa kata raja? "Dasar bebinian, dasar bebinian." Untuk menutupi keaiban kerajaan, Yusuf tetap masuk dalam penjara. Kada berakhir cerita. Setelah dilempar ke sumur, masuk penjara. Bertahun-tahun, tapi Allah punya proses perjalanan, ingin menambah kekuatan hati, iman, makrifat Nabi Yusuf alaihissalam. Terjadilah kejadian yang aneh. Napa? Mimpi 7 ikong napa? Sapi nang kurus karing mantap lamak mungkang. Semuanya ahli tafsir mimpi kita dan kawannya menafsirkan. Namun Nabi Yusuf seorang nabi rasul pernah menafsirkan mimpi 2 orang temannya di dalam penjara. Yang satunya bebas, satunya dihukum mati. Yusuf udah bilang kamu bebas, ini dihukum mati. Terjadi yang bebas ini ingat hadang raja, ulun ada bisi kawan di penjara, inya itu ulun pernah bermasalah lawan nang semalam, ulun bermimpi ditafsirkannya dan bujur ulun selamat nang sikungto kada selamat. Siapa dia raja? Yusuf. Nah Yusuf dia raja, panggil Yusuf. Akhirnya Yusuf keluar. Berapa tahun terus ditafsirkan oleh Yusuf, kena raja ada 7 kemarau panjang, habis kena bahan makanan yang ada ini, mun kada disiapakan berdulu, mun kada ditabung disimpan. Oke, itulah raja. Ayo udah kalau itu tafsirnya, makasih bahan-bahan makanan simpani, tabung, karena cagar 7 tahun kemarau panjang. Zulaikha seorang wanita yang walaupun jahat kayak itu sadar diri.
unda juajar julak leha nang salah, unda salah, memang unda salah, unda nang kehendakan lawan Yusuf. Tapi bertaan harus sadar, dia ngomong kepada wanita-wanita, nyawa kada tahu hati unda jadi jatuh cinta ada apa. Bukan karena suami unda jarang di rumah, bukan karena suami unda kurang memberikan apa-apa. Yusuf ini punya daya tarik yang luar biasa. Bebinian di luar, di kerajaan, di luar hormonnya bebinian lah. Ratu udah ngatan ini. Wah, bebinian ini kadang orang semanit papandir 15 jam. Kiau oleh julak leha ingin membuktikan kebenaran hati. Inya jatuh cinta bukan karena jahat dan karena ini. Kiau semua wanita-wanita termasuk namanya nyambet-nyambeti dimasukkan ke istana kehimungan. Nah, masyarakat untuk mentapas tukang ini masuk ke istana, kehimungan semua terkumpul, limau dikasih, lading dikasih, buah dikasih. Yusuf pun keluar dari wadah tertentu, dipakai pakaian seorang pangeran yang tampan rupa. Semua wanita yang tadinya menghayal, membayangkan menyambati julak leha tertutup sambatan lawan julak leha, melihat ini bukan manusia, ini malaikat. Sambil mengiris lawan limau, tangan kena lading tanpa terasa. Bahkan riwayat mengatakan darah keluar. Yusuf. Detik itu julak leha ngomong, beginian, takjub sebenarnya, sadar katanya, nyawa hanya semenit melihat Yusuf, nengkaya ini rasa nyawa, menyayat limau disayatkan padih, nyawa kada merasa, unda nang hari-hari ini mana tahan, nyawanya setubat mengkaini nyawa tergila-gilanya lawan anak angkat unda ini kayak apa. Baru mereka sadar, udah selesai masalah. Akhir cerita memang kembalinya julak leha ke pangkuan Nabi Yusuf alaihissalam. Raja meninggal, akhirnya Tuhan menyuruh julak leha hakun, Yusuf hakun, turun daun daripada surga, di besok di banyunya dimandiakan ke awak Julekha. Makanya Siti Julekha lebih anum dari 33 tahun, lebih cantik daripada nang asal, dan daunnya itu ulun kada tahu, jahat tahu. Malam pertama mereka berkumpul di satu tempat pembaringan. Yusuf pun menanti dengan Julekha. Lawas menanti berkata, jaka bahasa kita banyak, yang kasih masuk. Apa Siti Julekha ngomong sambil bergaya, yang Julekha sekarang bukan Julekha yang bahari. Iya. Masya Allah. Nah, lading menatap limau lawan apa? Jeriji berdarah, ada rasa. Karena rasa sakit itu sudah pasti aturannya. Padihnya kada, karena cinta yang membara. Oleh karena itu, mari kita berlatih. Aku bukan pelaku, yang menggawi lain aku, tapi nang melakukan, nang menolongi ini adalah Allah. Berharap tumbuh cinta kepada Allah. Dulu Siti Masitah dengan cintanya mampu menyandang minyak menggurak yang diperintah oleh Fir'aun untuk bercabut. Cinta bikin kuat. Siti Masitah minyak menggurak, lakinya bertajung, anak Tuhannya bertajung, tinggal inya lawan bayi dalam kandung, dalam ingkutan. Ragu-ragu pun ada, sayang sama Allah, sayang sama anak. Tapi Allah yang dicintai Masitah membela Masitah. Masitah caburakan. Allah berkata-kata melewat muntung sin bayi. Ma
caburakan main awak kita, ulun umpat kita dalam kebenaran, matilah mereka dengan mati syahid di dalam kawah isinya minyak yang mendidih. Masih Siti Aisyah, Asiyah maksudnya, istrinya Fir'aun, setelah ketahuan Masyidah dibunuh, sedih pun terasa karena iman yang ada di dalam hati sekawan seroh dengan Masyidah sekarang kadada, sedih hidupnya. Akhirnya Fir'aun mengetahui gelagat dan mengetahui iman sang istri, inya pun diancam. Akhirnya mati menurut riwayat dipaku tangan kakinya. Tangannya 2 buting dipaku, kakinya pun dipaku, terakhir di kepala, meninggal dalam ujian yang luar biasa. Sanggup karena cintanya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, mudah-mudahan ayam aja tolah munnya kita makani hari-hari jinak. Ini kita dimakani Tuhan hari-hari, kenapa ada jinak? Ini kisah ayam tolah makani hari-hari, inya pinandulon kita kita datang walau lading di tangan. Tapi kita karena kita merasa nang mencari aku, nang mencari duit aku, nang makan ini hasil kok, kedingat lawan Tuhan, jadi menyayangi Tuhan tuh kadada, mencintai Tuhan kadada dengan berkat belajar sifat 20. Mudah-mudahan. Tapi sebuting tadi, lain gawian aku, lain gawian jadi kena. Nah ya nang sembahyang takbir nih, sebelum takbir tuh ingatakan aku kada bisa itu aja mbak tuh duduk kayak lagi lah, gak bisa aku nih kada bisa sembahyang, duduk kayak lagi jadi jenang laki kenapa duduk, kada bisa sembahyang kan pintar. Allah mun ini lain gawian kita, berarti siapa nolongnya? Nah mudah-mudahan karena baca Fatihah binian binian nggak tahu lah Mbah, Fatihah dibaca di dangar telinga amun pian Bismillahirrahmanirrahim iya ahad kada sah. Cobalah dilanggar tuh, orang sembahyang itihi gitu, orang sembahyang di masjid kan itihi iya nah banyak tuh bebinian kayak itu bisa pian kurangnya ya Allah, laki jadi imam. Allahu Akbar jadi jenang biasa laki ya ambin ini juga kada boleh berpandir sembahyang jadi jenang laki itu pang kada boleh berpandir itu berpandir kada madahibian menarai jenang laki takbir tuh Allahu Akbar. Nah Allahu Akbar itu nih kada lihat aja kita apalagi nang ya Allah rukuknya makanya matuntong Firdaus ya Allah, Firdaus ya Allah, gawi kada bujur Firdaus. Coba santai aja, rasa akan Tuhan menolongi, asik jadinya sembahyang. Tuhan ini menolongi, rasa akan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Santai aja. Kalau sebenarnya nyaring
Allahu Akbar jangan lagi. Allahu Akbar juga turuti imam. Bismillahirrahmanirrahim jangan lagi. Bini juga Bismillahirrahmanirrahim. Nah jangan lagi camu karena halnya bini kok hanya dilajari kesian yang ikam berdosa ngalih sembahyang 4 aja apa nangku gawi turutin kesian beranyar bisa. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalajuan jenam ini kalau miringi ulun kesian ya Allah bang laki kesian juga batis cacat sujud lepanjangnya sedikit karena kepala bini. Oh ini kah jenang bini sembahyang betinjakan anak obat di belakang tuh tinjaknya juga ya Rasulullah. Apa gawi imam? Oh apa gawi imam turuti imam cacat batis tuh anak kepala bini aku mau jadi bini. Oh nak ini kah sembahyang berjamaah artinya besisipakan buang sipaknya juga. Nah kurang bini hanya masuk Islam kasihan kalau ojo pun disalahkan lah turuti imam. Ini perlu ingat dulu nah ulun membacakan dari Angkatan Muda Masjid Raya Sabilal Muhtadin mengadakan lomba mewarna bersama ibu tambah cuci kaki ibu dalam rangka memperingati Hari Ibu. Untuk pendaftaran bisa langsung ke Sekretariat Angkatan Muda di lantai 2 Masjid Raya Sabilal Muhtadin atau hubungi ke nomor nah belum tulisakan dulu nah. Nah itu nomornya. Ini berarti perlombaan anak-anak nilai bersama ibu berarti lain laki lain lah apa tambah cuci kaki ibu. Lomba mewarna bersama ibu Masya Allah becat muhanang ibu. Nah itu tuh jadi kekanakan tanggalnya kalau tahu nah biaya pendaftaran Rp35.000. Nah ada tulisannya biaya pendaftarannya Rp35.000. Oh. Jadi setiap lomba itu perlu diketahui bahwa sesungguhnya hukum adalah boleh. Adapun hadiah perlu diketahui duit-duit yang kita hadiahkan kepada pemenang itu seyogianya jangan dari duit nang mendaftar. Karena kalau duit nang mendaftar itu nang dihadiahkan apa bedanya dengan perjudian. Jadi ulun misalnya mengadakan perlombaan ulun menaiki tihang masjid. Siapa menang sampai ke pucuk ulun bari duit 5 juta. Duit 5 juta itu sudah di tangan ulun. Udah duit ulun pribadi. Nah, adapun pendaftaran bayarnya 1.000 2.000 itu mungkin sagan gogodoh, sagan banyu nang dimakanakan, diminum makan. Nah, duit 5 juta hadiah tadi sudah nina duitnya ulun. Lumayan capai acil kepucukku gugur nono gugur ma tukang urut nang payu kayak itu perlombaan menurut Islam ini supaya tahu dan dipadahkan. Silahkan aja lomba apa lomba itu kah lomba apa kah bebas. Nah jadi pertandingan bukah juara 1 dapat duit 100 juta duitnya sudah di tangan
Nah pendaftarannya tadi ada misalnya keputusan 50.000 sih saged apa ya banyu wadai apa 100 juta juara 1 mulai Banjar buka ke Halabiu, wah mati tuh tapi hadiahnya 100 juta di Binoang siung. Itu perlombaan silakan. Orang ketiga, orang yang mengadakan hadiah itu orang luar yang kada umpet petanding. Nah itulah ibu-ibu, bapak-bapak, wadam-wadam, cil-cil, semua perlu tahu hukumnya. Ya kan? Lomba memasak. Pendaftaran biaya 10.000. Sagan apa? Nyatan memasukkan karena aqua, satoro, wadai, hohodo, hangit, hanahanas. Hohodo, hangit, hanahanas. Artinya gue hohodo, hangit, panas. Nah, buatannya saya itu habis ke situ ya. Hadiahnya siapa juara 1, penyanyamannya memasak, maka diberi 10 juta. Duitnya udah, duitnya udah. Buat di amplop kantongnya lagi. Penilaiannya harus pertama rasa, kedua menu, ketiga sehat. Misalnya pertandingan yang tahu aja apa nyong gawi aja tahu apa nyong tahu nah aja penitia melulu nih bongol mana orang ngetakon ada saya tahu aja nya. Mudah imbah kita ini di ces nyar ingat lawan Tuhan mbahnya sudah takar rumah jadi jamu jadi mengkada rancak membaca bismillah rancak membaca la haula wala quwata illa billah. Jadi ingatakan dulu nomor 10 tiada memberi bakas jat yang baharu. Semua kada kawa menggawi apa-apa, justru itu mahajatakan Allah yang menolongi. Nah sekarang pertama yang kita pandang diri kita. Kalau pian memandang diri aku kada bisa apa-apa, jadi hendak sombong koyo agak kada. Tapi bilanya ada jadi memasak jadi menggangan jadi memanggang jadi ini gawian orang sudah di hatinya hendaknya agar hati ini selalu sadar dan selalu memuji kepada orang. Nah, paham kada dulu? Jadi hafalilah, dicatatlah. Jam 9 lewat sudah. Nah, mudah-mudahan kita seberataan sehat walafiat dan terutama yang di rumah sakit mudah-mudahan seberataan sehat walafiat dan kepada nambah begawi mudahan lancar berberkat dan kepada semua kita doa hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sekedar undangan hari Kamis 12 Rabiul Awal ulun Masjid Jami akan mengadakan acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengundang kepada pian-pian seberataan nang kada haur. Jangan membawa haur datang ke Masjid Jami karena menyasaki masjid. Mudah-mudahan dengan berkat hadir kita dapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bawa aja apa nah hendak dibawa atau cari duit pipikat hendak ikut di dalam tangan dalam dompet niatnya sagan duit pipikat atau kain atau sapu tangan atau apapun, karena apapun benda yang dibawa di dalam maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam semua akan mengandung berkah yang sangat amat luar biasa. Maka dari karena itu mudah-mudahan kita seberataan mendapat syafaat dari Nabi Muhammad SAW. Tanggal 12 Rabiul Awal hari Kamis mulai jam 8 pagi. Amun pian dapat nasi ya, amunnya kebarongan nasinya habis minta rela minta ampun. Persiapan kemungkinan sudah 17.000 bungkus dengan harapan cukup bilanya lebih juga perhilaan bermaafan. Mudah-mudahan yang penting syafaatnya yang didapat. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin nabi wa ahli baitihil kiram
والسلام على من نوى به سلفنا الصالح. الفاتحة.